ibandla elinamalungu angena foundation right foundation siseko esiso elobandla kunzima ukufika holiness. I-holiness bazalwana sifika kuyo ngokukholwa. Mawumuntu efika evangelini funeka akholwe, alugcine ukholo lwakhe. Uyabona le nto niyiyo ndayithola ngo-94 ndakholwa. Njengoba ndiphila nje apha endleleni ndiyajonga ndaqala kanjalo. Makholwa into esifuna ukuphazamisa uyele emva ndaqala kanjalo. So xa ungena siqala awuzazi uba waqala kanjani. Noba kukhona abantu abafikayo nendibene nabo esontweni soze bayiphazamisa into endiyiyo ngoba ndafika ndodwa. Ndiyayazi indlela endakholwa ngayo. Yabona into ungena foundation awazi uba wawakhelwe njani. Awuyikholwa wena indaba yokufika kwakho. Indaba yokwafika wawutshana uqala ukhona. So xa ungazange ube mhle wasekuqaleni owazi uba mawulungise phi. So sinabantu ke ngelishwa kule mihla yethu sinabantu ngoba amabandla akhiwe ngokwakhiwa. Sizipisi ezidityanisiweyo. So xa ungazange ube ne-foundation kuba nzima ukudibana nabanye bane-foundation ephilileyo. Njengoko sikholwa sigwetyelwe nguThixo sinoxolo naye. Sigwetyelwe nguThixo njengokuba sikholwa. Ukholo kusenza sigwetyelwe nguThixo. Sinoxolo naye. Sibe noxolo noThixo ngenxa yenkosi yethu. Sibe noxolo noThixo kodwa abantu ngenaxolo nabo. Kekuhamba usithi ndi-right noThixo ungekho right nabantu. Funda. Njengoko sikholwa sigwetyelwe nguThixo. Yes. Sinoxolo naye. Sinoxolo naye ngenxa yenkosi yethu. Ngenxa yenkosi yethu Yesu Kristu. Kaloku sibe nako ukungena. Sibe nokungena ngoKristu. Ngokukholwa. Singeniswa lukholo olubanzi. Bazalwane, singene kuKristu. Singeniswa ukukholwa kwethu kuKristu. Amen. So funeka sibuze xa sihamba naba wangena kanjani wanje. Oh Jesus. So i-foundation is very important. Buyela kuMarko standards. Singena ngokukholwa kuKristu kwi-salvation. Lowo ukholwayo abhaptizwe ngosidiso. Okholwayo uthi ke bona iqala for the first step sokulungisa komuntu lubhaptizo lwamanzi. Ilishwa lelo kuba ubhaptizo demand i-repentance. Isayino tu okholwayo ithi ke bona maseko abhaptizwe ithi ke ngoku uyawusiniswa. Ngamanye
ungakhona. Number 2, xa umuntu ethole kakuhle ndithi ubhaptizo olu lamanzi tatus uzenzile luqubuka kumuntu okholwa kuYesu ngoba ubhaptizo lamanzi step sokuqala. It is a place of departure from an old life. Yindawo osuka kuyo kobubomu bukade buphila bungena Thixo ube sowusiya kulungiseni. Nasi izinto-ke ezidimanda ezibakhona xa uzobhaptiza. Yinguquko ekufuneka unayo xa uzobhaptiza. Izenzo chapter number 2 verse number 38. Wathi uPetros kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye, nibhaptizwe egameni likaYesu Verse 7. yabahlanganisela Balandwa kakhulu yintetho kaPetros. Kufuneka abantu ukuze baguquke bakholwe bahlatywa lilizwi. Ngeke umenzele umuntu ongahlanywana. Hlatywa lizwi. Babe sebebuza sithini ngoba xa likuhlabile uvele ungazinto. Noma ukufundisa ecaweni yakho ungena Yesu lakufika uyabudela ukufundisa. Vele ungazi. Sithini futhi yabahlanganisela kakhulu intetho kaPetros nabantu. Bakuba beyivile baza bathi kuPetros nabathunywa ababenaye, kufuneka senze ntoni? ngifuna niqaphele kakuhle ngoba abantu they are struggling. Bayasokola ekukhuleni emoyeni ngoba i-foundation yabo yabekwa ngqo. Abantu bayasokola kakhulu bazalwane ekusindisweni because i-foundation ayinhlanga yokukholwa. Abantu tatumaseko amabhudwa sebephakathi babhudwa bengena. Oh Jesus. Uyabona xa ungene kakuhle thina sikhonze inkonzo zikude sikhonza ngenyawo singasebenzisi imoto sikhonza ngenyawo because i-foundation yethu was good. Besingalandeli Yesu ngenxa yezinto besilandela ngoba sihlatywe salinyazwa lilizwi. Loo nto isenza ngokuba sikhonza sonwabe. Izinto zisifika sikhonza. Yasenza loo nto sangasikhonzi izinto. Izinto zisifika sihamba noThixo. Loo nto isenza singankquli izinto zethu. Wena ndithi baba bayindlela siyathanda kakhulu. Sithenga izinto ezininzi nkosikazi izitya athi ngolini xa ukhona umcimbi phaa elalini. Hayi elalini. Wayezithenga izinto eneenjongo zokuqala.
bebulela uThixo ngokukhobela endaweni ubeva ukuthatha ngendlela abantu bethoma bethetha ngokuhle bukathi indlela ababusiseke ngayo ngokukhobela because awusindisiwe ungene ukho abantu bebekade behlala kakubi abefana siyathanda na ukuhlala lizwi kuzagcina utofika ethubeni ngoba uzakhona nabantu ikhareta ngekhareta usizwa indlela ongene ngayo wakhe kanjani foundation sibekwe phezulu foundation enjani isitheko akho nokushumayela kangakanani ongakunceda xa isiseko sakho verse 38 standards. Wathi uPetro guqukani ezintweni zenu nonke ngabanye nonke niphinde niyibambelele nethi nonke ngabanye one by one asiye kukuwe asiqhubani yakwazi mhlawumbe uba uhlizwe nothinci nasewabe asiyanga so asiqhuba asiyamhlawumbe thina losigaba abancila sobabili lokuguyela bakubizwa abantu abakhuphuka basiyambe sokhuphuka dlamini asiba lo dlamini abantu bakhuphuka la ntama sekunambe mase kusiyamphela so akulwana abana baba sasa nalikuba wala dlamini wala kuba kuba kama sio kuba wako hapo wako kama sasa Islam anafuata kusema kukuga sio kukuga hapo so nawa huyo kukuga baba mama umthanda sio kukuga adizo kukuga inabantu kukuita weza kwenda nje basi hapo nawe mama tatu wako adeni ya kukuga sio kukuga so amen umthanda nawe mama tatu nifuna libone balibani lina yakhe le tatu wako siyapi sio kuku na tate mhlobo wami tatu wako mhlobo nawe sio kuku sizokhonza kunye ke nje basenje sio kuku kanjani okay now tatu wako sio kuku sobe sikukuki kuku wako sio kuku now sikukuke ngohlobo sonke andile sikukuki sonke ucha lubetheko awu esonto yini andile sisibekanje sikhonza kunye siqhubene ngohlobo Pagama siqhubele thina sisesonke andile thina siyiklabele thina lo kuke yedwa pagama kuba nalowa kuke yedwa sikhonza naba bantu bona bahlakiwe basukukela bona bakhonza nathi thina sisesonke makaqale lo ekhalimela lo odleiso andile team yethu le so siyageza lo okhalimela lo onile azonaka indona kasiguquka sesa sonke asiyeni kulaqhawe so abantu abeze ngohlo sisuhoba bayibuzo ngoba awuthinta omnye wabo bathike bonke lonke lo bandla nobe linamanana
izono sasikhona ngoba abantu abalapha ngabantu afuneka babe bagugukile. Siyezwana bazalwa? No, bazalwa bawugugukile noma ngabe ubahamba pendleleni ubethwe zizinto awuwekulula awuthithwa muntu ngoba wazi sona awuthutulwanga awunqwenelanga balapha. It is not your option balapha. Nobody knows that. Now, if we go as coming in, nobody knows we got yet. One way to the bread. One way to the bread. Sometimes bread. What is it good? So, baptism, Roma, abantu ke that masebe that iduna be baptist when be kukile nebali badlala ngoba babathi bonke belapha nje bazibonile ububi babo. Yabona mina alifisi ukubuyela kwendlela khona andikufuni nomzalwane osecabanga onekhumbuza ngesono ngoba mina ngiphume ekhaya lamathwasa emuka amathwasa aphela alifisi umuntu onekhumbuza ngesono oniphazamisa ukukhonza enye lemali xa ukhona sucela abantu babeka kuwe suthanda sofuna nabantu abazala abantu sofuna sokuzala ubhudu khona. Uyabona bagabe bomini bakho waziqhela nesuba nekhampani sozukhona sokukhona suba namhlobo nabo power nabo suba fake chizwe abantu bakwazi usonke nabo abayizwini sokukhona nomutike futhi kubuhlala noma konani ubenza othobo suba fake chizwe fabuye chizwe luya kwala uyesho chizwe suhamba nabantu suba nengxaki abantu awuphulele ngoba sizohlaseka sikho silibahembe hayi sithunyiwe bazalwa. Let me remind you bazalwa sithunyiwe ukwenza abafundi bakayesu. Sifanele abantu abenu kungekho abantu esinabo. Uyabona kasishumayela into right wawuduna kuqa abantu bengezi kuthi. Haleluya sisiya ngesingena abantu. Amen. Kodwa abantu babe kuKristu. Because lonke yazi ukuthi siwenze kakuhle. Umsebenzi. Ukulala bengekho ababizwa ngathi. Kodwa bekhona ababizwa ngoYesu. We fail ukuba abantu babizwe ngathi. Ayenzekanga ukuthi befuna siyeke. Abantu bebizwa ngathi. Ukuzisola. Ukuthintwa kwengqondo yomuntu. Indlela yokuphila ngayo. Indlela yokubonakala. Indlela yokuphila ngayo. Verse number 5, what God told his daughters. Thank you, Lord. Sothandaza. Mabala onke Nkosi yami.
mane sikunyathela kunula kuwe kunoma ndenzeka kuwe ngoba wa so xa ungagugukanga awazi mix now call usawuke uqhubeke after inguquko ubhaptizwa ngamanzi sizawuchaza indima edlalwa ngamanzi ndifuna ukubonakalisa xa ubona uhlobo enkonzweni behavior uhlobo ubona uhlobo lunjani. Amen. Kufuneka kube njani uhlobo lunje. Amen. Apha njengoba sisithi kukho abantu abangazifiki esweni abanye ezweni abanye bakhona bazazakhela izindlu bazasincedisa zakhe zikhona zindlu zokhona zizakhelwa ngabo kodwa bona bazifike esweni nabo bayayazi bona because bona apha kubo kuba nehanga one yokulawula two abo bakhona bafuna ukuvela. Amen. Amen. Three abathanda uxolo. Amen. Abathanda uba uthuleke nje bemhle lawa batyalo lusathana ukudisturba aba babhekiswa. If ebomini bakho you have ezimpawu zokuba ukuthula awuvani nako lapho khona ubuthulu uphakathi lapho kulinyazwa khona abantu uphakathi lapho kumiswa khona icebo lathi kuba lingayi phambili uphakathi. This kind of people abafiki babephazamisa bamnyama ude kumbhalike luzabalazeka ibasemzabalazweni ngoba umuntu okholwayo usemzabalazweni susiqalekisa ngabantu focus guquka hlambulula abanye bazafikwa kukufa bedlala bangcwatshwe kahle kodwa bangasimbona uThixo. You know xa ungasimbona uThixo uyazala le nto leyenzayo andizibonanga uThixo. Inguquko si-steps again ukhona uba ngababa ukhonza ungazange ubhaptizwe sekiswa ndingene kanjani kutheni ndingahlutshwa ngamanzi kutheni ungekhonto ndifune emanzini kutheni ungekhonto evukayo le nto ivukela uba ngubantu no ivukela abantu